Tá seachtain na gaeilge buailte linn, agus lena ceiliúra im líana tá daltaí a chailscoil na Dúglaise I gcúirí counter Gaeltachta nua a bhanú I gcathair churcií. Tá míad tuairteach na Gramán go dtí na gnóthaí chun cur spreaga gaeilge timpeall na Dúglaise. Má hí an broúil mar tá sé mar teanga agus befála míúsáid é lasmuid den scola agus mar déireann mar cara anime tír gan teanga tír gan anam. Bhí sé go maith bhí daoine sas a gaeilge leabhar agus bhí cúpla daoine ó tír eile agus fós buinneadh sí trí las. Déir na Gramán Gaeltacht na Dúglaise agus leabhar gaeilge liom agus an teachtar tá orthu má táte cathabh na Gramán tá cúpla focail gaeilge a rólasca nniu tá níos mó gaeilge a rólasca agus tá tú sásta leabhar gaeilge go dtí. Seoigh an feachtas chun buacha dé híine an 13 de bhí an bhórta, nuair a rachtáil fear preab Gaeltacht sa scoil.